Olah tanam do olah panonton olah urang siambang do luna olah kami turui olah tanam panonton urang siambang Kami dalam badan
กามีโอละอินดามาลาวัน Tiada lagi zaman sekarang bulan kami indah malawan. Cuma dek ala kami rampari dohma lintang kode panon tole omayu ke indah. Ala cuma dek kami rampari lintang ora tole badan omayu ke indah. Ala cuma dek itu ne ado to nan tata tiang cuma kuhe tado oleh de palama karo Allah elala kaba tengang cuma kuhe tado oleh de palama. Manenga carito ola urang ati sati ola ilalang do kadange ola heran heran ande tadi ola alahdi baco ola duo malame ola balanda makan Tiada lagi zaman sekarang bulan tua malam balanda makan. Ala jadi dahulu sawinggo itu dia liah liah oleh paruniangan. Ala jadi sawinggo itu dahulu dia liah liah oleh paruniangan. Badan kami dokaweran eran ala kabang kami boni bani abatinda orang kandung boni orang kontan. Hindi na ba dahil? Gato ka na yung tayo. Gato. Gata. Ano mo tayo bo?
lain pulau do Bali agak kita cari. Indah gunung Aida Mebare. Galak ni lah. Dan lain pulau ialah Lentuak. dicari. Tanah dahulu orang di luar. Olah diimbawa Bali adok Bali akan nada keri. Jangan biarkan kumbang terus merana. Imbawa ialah karena jokeri. Dia akan berkali kembali tadi. Apabila hidup kita hanya kita, umat kami yang alik datang, usah dibangun mereka berdiri di jalan. Tanang saban tanang akan dua kurang sapang kau. Iyo laya di maka todo kakak kurang bisa tiga. Olah kalau di dengar tadi di orang ale. Olah alun di mawelah mulai padoi hati. Jangan biarkan kumbang terus merana. Alun di mawe ialah baik hati. Heran do kami rando ale datang. Biola ya alun di mawelah batora adi nanarami. Heran dia ale datang. Alun di male ialah dinarami. Lah dua malam ialah kadolah katoe. Olah indah do kami katoe pada dua bari. Jangan biarkan kumbang terus merana. Jaga duga ialah jua Bali.
Kalawati patui onde laya kodo patui abana iyo laya sabau agale do inda do bagidi kalau dipatuhi ya lagi patuhi bana kalau gale ya lagi indah bagi si kalawati dicalia sado pinte lalu orang makan naringan sarato jodoh ciki jangan biarkan kumbang terus merana makanan yang ialah terciki-ciki Tidak onde saya jatuh kami sabu iyo laya silang sapang kako minay kodoka mamali tidak ialah kami sabu silang sapang ialah tidak membeli Ola indah aba adoh dokan duang urang siambang apa do paui iyo laya indah aba jangan biarkan kumbang terus merana pada parut ialah indah barisi Thank you.
กาลวติกานาดอกกันนาโคดกันนาบานา อะละกาลติกานาโยอะกะกานาบานา อาเลียดีดัลลามิดัลลามาบาดจัมปุเอมาปูอา อาเยดีดาลามิอะไลมาจัมปุเอมาบู Ola jamu etaka kata kakak kola di halaman. Ola nai agaba edo agaba kodo mangalumbu. Dalam bangsa yang lain masa makin orang yang kata yang lain kemangan lumbu. Al-Tati lam-dame, al-kanu hadi-aye. Ola bandar pa edo rompa kita aleno. Ola kamano dagang dagang kodo kamanu. Ay kamano dagang yang lain kemangan lumbu. Tentang tak siara soe kodo kambang milai. Ola kurang tak adonan kontara kodo kamanu. Ay dalam bangsa yang lain masa makin kurang tak tidak yang lain kemangan lumbu. Allah jadi hede kami badore dede. Olanda alai na pulo da pulo kado kami tayun. Ay nalay pulo iya lain dalam kami takut. Ola do aro acame do kami dan do alle datang. Ola di sangkola berasoe hujan katurun. Ay dalam bangsa yang pasar makin orang hujan datang iya lain akan turun. Al-haruban kalai raso wena jadi nate. Sabode adodo hado kandana tajan koi. Kalaya
ya jadi marato edo lai korokamanya La pataru ya tarana de kamira sota amuki. Ola jo obaya ngasajo iyo la ya kodo kami turun. Oi jobaya sajo iya naik kami turun. La de pandai rama ale datang kola de batenga. Ola kabatan anai iyo la ya kodo pai tajun. Oi dalam bangsa iya naik bersama nimpo. Oi kabatangan iya naik baik batajun. Tanjung kami jono tum kado samo tao ko indah bana tua so kado kami saboy ora ko indah bana tua so kado kami saboy kalau kamu kini panjang doa ya so kamana pe Yo la banang yo bale akada kami koloi agaya la ilala ora kama atenya yo la banang yo bale akada kami koloi La Allah jadi he iyo la ya dido tantang itu. Ola nana lain pulo onde la ya dala kami amia. Oi dalam pulau iya naik kami ambil. Ola mangete ngete desa dia silang sapangka. Ola nana taboka eka doe pintu kanaya. Dalam bangsa iya naik bersama nimpo. Orang nanta tubuh iya naik pintu kanan. Jangan kama makan natoe, kudo kalun patoe. Bagayana tinana, ora kama atenga. Jangan kama makan mantuai, kudo kalun patoe. Ola babao bao bunyi kami batiyo. Ola nana babao iyo la ya badolam buyala dia. Oi nang baba owe iya naik kelembui lapi. Ola cuma de kami do ola sodoran mawancaan. Ola dosan nang tulora soe sido badan adia. Oi dalam bangsa iya naik bersama nimpo. Orang salah senang
Tayo na sa luman Charlie. Ola malam kini iyo layaman ko katau. Ola sia eba eko konang kanang pakia. Ay dalam bangsa ay pasamanin ko. Ora sia ora leko para nanta pakia. Mate kami do kami nilai-nilai Iko di buwe na sakahurang dunya biru Ola iko di buwe na sakahurang dunya biru Alam iko ko di main na tapi kepapi yalai Mungkin gayo do kondo kado dalam gayo Ada dalam kono orang kado bahagia Kado rono kondo nanedo kado dalam gayo Ola lain pasange iyo laya era na pisati. Ola tagamang raso sido badan adia. Ay tagamang raso si badan hadia. Ola baca cesate do bagayaran do ale datang. Ola bantu apa ekato dola inia. Ay dalam bangsa ay pasamanin ko. Dan apa iyon kalawin niya Tapi kan risau do kudo yulang bitati Tuma dilata alate tuma tuginan patoy Alatapi kan risau tukana yulang bitati Dilata alate tuma tuginan patoy Alat main bana tuma tidak tapi alai Cuma yang do samo do jawabui Ola ala ilala Ola kalau bahagia Kau badui tanya dan batang sekadoi Ola kalawati patu ado bana urang abisati. Ola ta heran iyo laya sido badan adia. Ay taheran iyon si badan hadia. Ola Allah hati yo ana iyo sido bunga gadang. Ola mungu sawa hedo sajo konanda bajalia. Ay dalam bangsa ay pasamanin ko. Alam munggu sawah iyon dalam bajalia. Jadi dahulu kami domingo itu antara kita dan kita juga antara kita dan kita juga ada apa tuh malam kita pada kau Oleh antara kita pada